Эки, мээң аар кижилерим, мен амды мындыг хинээк улаштыра шыяр мен. Бо мындыг шыйып чассаан хеп-хинээк чассаар мен. Ол соң бо шыйып чассаан хепти бирээ кедиме үндүре бастырар мен. Эң бурун мен шын шыяр саазын дилээн мен, бодаан мен. Канчаар истиг дээш. Кескен мен, чарыш болур истиг дээш. Мынчаар кескен мен. Ол соң бодуглуг барбаны алгаш, кара бодуглуг бодугну туттум. Дөрт кара бодуглуг чараш дөрт булуңнуг чүме шыйган мен. Ол дөрт булуңнуг чүме иштинге шыйып чассаан хеп болур истиг. Ол соң шыйган мен, биришки шыйган мен, бодуг багай болган. Ийишки шыйган мен, бысаак багай болган. Кара бодуг херектиг. Саазын чарыш болган. Бичии сыңмаан, эптиг кара бодуг херек. Ол соң бирээ эжим улуг саазынга шый дээн. Ынчааш эң бурун дөрт булуңнуг чүме шыйган мен. Ол дөрт булуңнуг чүме иштинге магалдыы эптиг шыйып чассаан хеп болган. Ынчалза-даа ол эжим база катап шый дээн. Чү дээш дээримге, үндүре бастырарда, кылын болур истиг дээн. Ынчааш катап база шыйган мен. Каккырымсынчыг болган. Сооттарын шыйган мен. Сооттарның шыйыглары хөнү болур истиг дээн эжим. Бир када мээң кедимим көөр силер. Мындыг шыйып чассаан хептиг болур. Төдү.